Къенин юкъуз квез аквазва, чун атана чна чи канал михьзава, внутреннехозяйственный канал я, и чи данахардай къвезвай яд я, дигидай яд я, поливной яд я. Хуьруьн къенез и ци 850 хозяйстводиз гузвай яд я чи хуьруьз. Гьадалай гъейри и яд физва Элемешинский каналдизни, сбросдиз, и физва дальше. Маса майишатриз, чи арендаторриз и дигидай яд агакьдайвал. Заз лугьуз кӀанзава, къенин юкъуз чна чи сельский администрацияди жуван къуватдал, сельский администрацияди къуватдал, жуван собственный доходрал чна и кӀвалах кьилиз акъудзава. Квез аквазва, 3000 метр ава ина, 3 километрдилай виниз ава расстояние, ина физва пуд техника, кьве трактор ковшни и са гусеничный тракторди. Гусеничный тракторди тере туькӀуьрзава ковшни трактордиз, чтобы вичпигай михьиз жедайвал и къубу. Аллагьди сагъвал гайитӀа, и йикъара ближайшее время и куьтягьна и кӀвалах кьилиз акъудна чна, чна чи хуьруьз дигидай яд гуда. Гьадалай гъейри чна фейи неделяда, алатай неделяда гана объявление чи хуьруьнвийриз, ийиз туна субботникар. ЭкъечӀайбурни хьана, экъечӀ тавурбурни хьана. ЭкъечӀайбурузни чаз Аллагь рази хьуй лугьуз кӀанзава, чухсагъул лугьуз кӀанзава чаз. И чи работникриз, непосредственно зи къуллугъ акъвазна, куьмек гуз, гьабурузни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Аллагьди сагъвал гайитӀа, чи хуьруьнвийриз жеда дигидай яд. Хуьруьн жемятар, има 91 лагьай йисуз последний сеферда михьнавай къанав тир, 91 лагьай йисуз. Гьадалай кьулухъ им михьнавачир. Гила и къанав башламишна чи глава администрацияди, хуьруьн главади, чухсагъул гьадаз, ада башламишна кӀвалахиз алахъна. За кӀвалахиз ина са шумуд йисар ина яд хъагъиз, ам агализ. Ина халкьдиз экъечӀлайла, чи халкьдини дружно ийида лагьайвал, совет лагьайвал, куьмекдал субботникриз объявитьайла, субботникриз текъвезвач. Гила жезвай са чӀуру чка хьайитӀа, куьмек гуз экъечӀна кӀанда вири, амай чкаяр вири хуьруьн совет, глава администрациядиз чухсагъул гьадаз. И кӀвалах 91 годдилай тавунвай кӀвалах ни къе гъиле кьуна авунва. Салам алейкум, гьуьрметлу хуьруьнвияр. Зун, гьелбетда, им къе сад лагьай сефер и депутат атанвайди, зун совхоздилай ятӀани. Заз ихьтин мярекат гьеле-меле зи 55 йис жезва и йикъара заз акунвай туш. Заз сифтени-сифте лугьуз кӀанзава, башламишдалди зи ихтилат, чухсагъул чи главадиз, Руслан Алиевичаз, и кӀвалах гъиле кьунва. Инал Рамиз стхади лагьайвал, шумуд йис я къанавар михь тавуна, шумуд йис я. Къе и йикъарани са шумуд юкъуз къвез хъфенвайди техникани, экӀизвай техникани хьана, акъатзавай техникани хьана, гила муькуь цепь алай тракторарни гъана, и чкаяр, къубуяр вири гъиле кьуна ада, Руслан Алиевича. Заз рикӀин сидкьидай лугьуз кӀанзава гьадаз, не то что зи патай, может быть, чна район патайни гьадаз гьахьтин благодарность гана кӀанзавайди а касдиз, и кӀвалахар гъиле кьуна. Чи хуьр патал, чи халкь патал, а ви жегьил гада ятӀани адаз зигьин авай аял я, зигьин авай. Я Аллагь, вичи вири кӀвалахар кьилиз акъатрай, и хуьруьз яд агакьарзавай, жемятдал яд агакьарзавай. Вичи вири кӀвалахар вилик фий, чухсагъул лугьуз кӀанзава ам хайи дидедиз. Чан сагъ хьуй.